Hơ̆k mơak biă mă, dưi bưp glaĭ anai met wa ƀing gơyut, amăng hơdră pơdah rup tơlơi Jrai, kơ gong pơdah rup Việt Nam. Anai met wa ƀing gơyut kiăng khăp, yap truh pơ luč thŭn 2021, abih bang djŏp dêh čar, hmâo dŏ 71.000 hecta mă bruă pơtĕm pla hữu cơ. Hăng anŏ yua dưi pơplih pơgrô, hmâo dŏ 80 glai đôla Mỹ. Hăng tơlơi mă bruă pơtĕm pla rong hlô hữu cơ, hlăk lĕ jơlan rơbat khŏm hmâo kơ tơlơi mă bruă pơtĕm pla rong hlô ră anai. Đah mơ̆ pơđĭ glông anŏ yua ba glaĭ, đĭ tui kơjăp hơđong, pơglaĭ brơi tơlơi kiăng jai hrơi jai glông, gah dôm gơnam yua hơdjă kơ ƀing mơnuih blơi yua. Gah hăng lŏn ia ta, Lâm Đồng lĕ anih anăm ba hlâo amăng tơlơi mă bruă pơtĕm pla rong hlô hữu cơ. Ah kơnang mơ̆ng tơlơi mă bruă giăm 20 thŭn rơgao, amăng tơlơi bruă pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơtĕm pla công nghệ cao. Hăng glai tơnah mă bruă dŏ 60.000 hecta. Yua anŭn, tring Lâm Đồng pơphun pơplih kiaŏ tui jơlan mă bruă pơtĕm pla rong hlô kiaŏ tui jơlan hữu cơ, hăng mă bruă hữu cơ. Truh ră anai, tơdơi kơ giăm 2 thŭn ngă bruă, anih anăm anai ăt lĕ dưi hmâo hmai dôm anŏ yua găl pơư biă mă. Mă mơ̆ng lơ̆m ngă bruă tui jai, tơlơi mă bruă pla phŭn pơgang ƀô công anh, kiaŏ tui tơlơi mă bruă hữu cơ, ƀơi glai tơnah 2 sao, yap hrăm rĭm blan, yă Lê Thị Thu Hậu hmâo hmai dŏ 80.000 prăk. Yă laĭ brơi, lơ̆m pơphun mŭt amăng bruă pla phŭn pơgang ƀô công anh, kiaŏ tui hơdră hữu cơ, tơdah ƀu pơsăn pran jua, jing tơnap mă tui jai. Yua gơnam pơgrô ka hmâo bruă pơgrô hơđong. Dôm mơta kơmăk hữu cơ, ăt khŏm suaih mă pô, ngă mă pô. Yua kơ ƀơi tơnŏk blơi pơgrô ƀu hmâo tơnŏk pă pơgrô ôh. Anŭn lĕ, ka laĭ ôh dôm tơlơi tơnap tap, lơ̆m su tơnŏk đăm mă bruă, khŏm ataih mơ̆ng tơnŏk ană plơi dŏ hơdip, đa sĕt biă mă 5 cây số. Yua kơ khŏm pơjing gah kual tơnŏk dŭm dar, kual tơnŏk pơklah sa čăn amăng tơlơi mă bruă kơ dôm sa anŏ dŭm dar. Lơ̆m dưi găn gao laih djŏp tơlơi tơnap tap anŭn, jing yă Hậu lăp pran biă mă, hăng tơlơi pơsĭt mă bruă pơga phŭn pơgang, kiaŏ tui tơlơi pơkă hữu cơ kơ ñu. Bây giờ phân hóa học thì nó rất là cao, cho nên là mình làm cái nông nghiệp hữu cơ này là mình rất là thích. Ră anai, kơmăk hóa học pơmă đơi, ră anai mă bruă hữu cơ tui anai, jing klă biă mă, tal sa lĕ, pran jua hơdip kơ pô ta, huăi tĕk djơ̆ dôm mơta pơgang kơyâo, pơgang hóa học, pơkra glaĭ glai tơnah, jing ñu klă brơi glai tơnah, huăi răm tơnah. Phŭn ƀô công anh, huăi hmâo tơlơi tĕk djơ̆ lu yua kơ hơlet ngă pơrăm, yua kơ pô ñu lĕ phŭn pơgang laih. Mă bruă pơtĕm pla hữu cơ, sĭt nik lĕ tơlơi bruă pơkra brơi tơlơi bruă, gah kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă brơi kơ ană plơi, amăng tơlơi mă bruă pơtĕm pla. Phŭn lĕ, lơ̆m prăk pơgrô dôm gơnam yua, kar hăng kơmăk lăm, pơgang kơyâo, nanao đĭ prăk pơgrô amăng wih wang giăm anai, hăng tơlơi đĭ prăk mă mơ̆ng 15 truh pơ 30%, hloh dơ̆ng lĕ, lu mơta, dŏ đĭ truh pơ dua tal. Kiaŏ tui tơlơi pơkă rơma mơta ƀu hmâo, kơ hơdră mă bruă pơtĕm pla hữu cơ, lĕ ƀu yua pơgang rơ̆k, ƀu yua pơgang hơlet, ƀu hmâo chất bảo quản, ƀu hmâo chất kích thích pơtrŭt tañ prŏng, hăng ƀu hmâo ia rơbeh kơ hóa chất độc hại. Anŭn ană plơi mă bruă, huăi rơngiă kơnơ̆ng prăk, đah mơ̆ blơi kơmăk lăm, samơ̆ phŭn lĕ, yua kơmăk hữu cơ ăm brŭ, hăng yua glaĭ, mă mơdơ̆ng djah asôk mơ̆ng tơlơi mă bruă pơtĕm pla. Thời gian gần đây thì về cái biến động giá cả của thị trường rất là lớn, giá phân bón đầu vào. Wih wang giăm anai, tơlơi pơplih kơ prăk pơgrô ƀơi tơnŏk blơi pơgrô lĕ prŏng biă mă, prăk pơgrô kơmăk lăm đĭ glông biă mă. Ƀơi anih anăm hlăk hmâo dôm djah gơnam lu biă mă. Lơ̆m anŭn, ƀing ta ka thâo yua, yua tŏ dôm anŏ anŭn, đah mơ̆ klă brơi tơnah, ngă brơi kơnơ̆ng prăk tui yua mŭt jing đĭ glông. Tơlơi mă bruă pơtĕm pla hữu cơ, ƀu kơnơ̆ng kơ ngă pơtrŭn kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă, wai lăng pran jua hơdip brơi kơ mơnuih mă bruă. Samơ̆, ăt dŏ pơjao brơi gơnam ƀơ̆ng klă hơdjă brơi kơ mơnuih blơi yua. Pŏk tơlơi klă, brơi kơ tơlơi pơplih đuaĭ dar, amăng tơlơi mă bruă, mŭt hrŏm wai lăng hệ sinh thái brơi kơjăp hơđong. Mơ̆ng anŭn, kơnăl 29 blan 8, thŭn 2018, Thủ tướng Chính phủ hmâo ba rai tơlơi pơsĭt mrô 109, kơ tơlơi bruă pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơtĕm pla hữu cơ. Tơlơi anai, či pơƀuh brơi tơlơi yom prŏng kơ tơlơi mă bruă pơtĕm pla hữu cơ. Lơ̆m mă tơdơi mơ̆ng hmâo tơlơi pơsĭt kơ chính phủ, gong pơ ala ană plơi tring Lâm Đồng, ăt hmâo ba rai tơlơi pơsĭt mrô 2656/2020, pŏk brơi tơlơi bruă pơjing, pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơtĕm pla hữu cơ, rơnŭk mơ̆ng thŭn 2020 truh thŭn 2025. Tui anŭn, tring Lâm Đồng pioh rai kơnơ̆ng prăk rơbeh 260 glai prăk, đah mơ̆ gum djru brơi dôm gơnam mă bruă pơtĕm pla hữu cơ, hmâo tơlơi tŭ ư brơi, djơ̆ găl pơkă amăng kual anăm, hăng djŏp dêh čar. Ba tơlơi mă bruă pơtĕm pla hữu cơ kơ Lâm Đồng, jing sa amăng dôm anih anăm ba akŏ kơ lŏn ia ta. Tơlơi kơñăm, truh thŭn 2025, pơđĭ tui glai tơnah mă bruă pơtĕm pla hữu cơ, hmâo 1.600 hecta, hăng anŏ yua ba glaĭ, 11.750 tấn. Amăng anŭn, rơbeh 90% gơnam pơgrô mă mơ̆ng pơtĕm pla hữu cơ, hmâo bruă pơgrô klă hơđong, kơjăp hơđong, găn gao mơ̆ng bruă, kĭ tơlơi pơkŏl pơkă, đah mơ̆ blơi yua, ƀôdah 1 srăm amăng hơdră 1 srăm. Yap truh pơ luč blan 5 thŭn 2022, djŏp tring Lâm Đồng hmâo laih 1300 hekta glai tơnah mă bruă pơtăm pla hữu cơ, ngă pơjing rai tơlơi tơhrăm prŏng. Tơm anih mă bruă plơi pơgrô, hợp tác xã, tơnŏk mă bruă, hlăk mă bruă pơtăm pla hữu cơ, jing ră anai, djơ̆ mông prăp pơgrô kơ dôm gơnam yua, kơ mă klăm vô cơ, đĭ glăm biă mă. Yua anŭn, dưi pơtrŭn ber kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă, dưi kơjăp kơ môi trường, hăng hmâo pran pơjot hlă biă mă. Amăng tơlơi bruă pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ kơ tring, truh pơ thŭn 2025, ƀing gơmơi ăt kơñăm dôm mơta kơyâo pla kar hăng chè, cà phê, ñăm rơ̆k, lĕ dôm mơta kơyâo pla, mŭt hrŏm amăng tơlơi bruă plơi pơgrô ƀơi djŏp dêh čar, hmâo tơlơi dưi klă đăm mă pơđĭ tui gah tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ. Ƀiădah, ƀing gơmơi ăt amra ngă bruă đen tơnhen biă mă, kiaŏ tui rĭm čar, lăng yom ƀơi dôm kual tơnŏk pă, dưi mă bruă pơtăm pla hữu cơ. Mơ̆ng mă bruă, jing ƀing gơmơi mă bruă hlâo. Brư̆ brư̆, amra ngă pơjing rai tơlơi tơhrăm prŏng ƀơi djŏp anih anŏm. Hăng tơlơi klă, dŏ ƀơi tơnŏk glông 1500 met, yap mơ̆ng jơlah ia rơsĭ, hmâo tơlơi pơgom kơ glai rưng, hmâo 68%. Kual Lạc Dương, lĕ anih anŏm dưi hmâo tring Lâm Đồng ruah tŏ, đăm mă pơƀut ngă bruă, tơlơi bruă pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ. Mơ̆ng anŭn, gơ̆ng pơ ala ană plơi Kual Lạc Dương, kơñăm dua mơta gơnam pơgrô phŭn, đăm mă pơtrŭt pơđĭ tui tơlơi mă bruă hữu cơ. Anŭn lĕ cà phê Arabica, hăng phŭn pơgang. Chúng tôi sẽ phải kết hợp một số, phát triển một số cái sản phẩm dược liệu mà không phải dùng hóa chất nhiều. Rồi là một số cái sản Ƀing gơmơi amra pơđĭ tui dôm mơta gơnam pơgrô mơ̆ng phŭn pơgang, samơ̆ ƀu yua dôm mơta hóa chất, kar hăng dôm gơnam pơgrô gah pơmâo, đăm mă pơđĭ tui, hăng hmâo tơlơi tŭ ư gah gơnam pơgrô organic. Tui anŭn, amra gum brơi anih anŏm ƀing gơmơi, đĭ tui gah tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ. Mơ̆ng anŭn, pơjing klă dôm anăn pơgrô, ană plơi ček bruă, ăt pơjuăt tui gah hăng hơdră mă bruă, dôm tơlơi mă bruă hữu cơ. Hmâo tơnŏk dŏ ring gah glai rưng, ataih mơ̆ng kual anŏm ană plơi dŏ, hmâo tơlơi pơsah djơ̆ klă, hăng hmâo ia glông, kơjăp brơi tơlơi kơjăp. Anai lĕ, dôm tơlơi klă biă mă, đăm mă anih mă bruă plơi pơgrô anai ruah tŏ, mă bruă pla pơmâo pơgang đông trùng hạ thảo, kiaŏ tui tơlơi pơkă hữu cơ. Khĭn tơjuh kơnơ̆ng prăk, truh pơ 3,5 glai prăk, đăm mă pơjing dôm anŏ pơjing gah ala, dôm gơnam pơtăm phrâo prăng, kiaŏ tui tơlơi pơkŏl pơkă kơ djŏp dêh čar. Hrŏm hăng bruă, ngă tui khĭp khăp dôm hơdră amăng tơlơi mă bruă. Anŭn, gơnam ngă pơjing rai kơ anih mă bruă anai, bă kơ dưi djơ̆ tơlơi pơkă gah tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ. Gơnam mơ̆ng anŭn, gơnam pơgrô đông trùng hạ thảo, mơ̆ng dưi hmâo tơnŏk plơi pơgrô amăng, hăng rơngiao kơ lŏn ia ta čơkă tŏ. Thŭn 2021 phrâo rơgao, kơnơ̆ng prăk hmâo mă kơ anih mă bruă anai, hmâo rơbeh 2 glai prăk, tơdơi mơ̆ng lui abih kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă. Tất cả những cái mà bên tôi làm á, từ xử lý nước này, cho tới về quy trình sản xuất này, cho tới không gian sản xuất này. Amăng tơlơi mă bruă, công ty ƀing gơmơi, hlăk kiaŏ tui hơdră mă bruă hơdjă, tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ. Abih bang dôm tơlơi mă bruă, ƀing gơmơi mă mơ̆ng pơkra ia, hơdră mă bruă, tơnŏk mă bruă, abih bang bă kơ hơdjă. Ia tơdơi mơ̆ng pơkra, ƀing gơmơi amra ba nao lăng lăng, đăm mă ĕp lăng kơ tơlơi bruă rong pla. Gơnam ƀing gơmơi ngă pơjing rai, ăt ba nao ĕp lăng, dŏ hmâo tơlơi rơbeh ia pơgang hơgơt mơ̆. Hăng truh pơ ră anai, ƀing gơmơi dưi djơ̆ tơlơi pơkă gah gơnam pơgrô hơdjă. Ƀuh tơdơi mơ̆ng tơlơi kheng ruă Covid-19, tơlơi kiăng kơ mơnuih blơi yua, gah tơlơi hơdip, phŭn lĕ dôm gơnam hữu cơ, gơnam pơgrô pơgang. Dưi ƀuh, tơdơi mơ̆ng tơlơi kheng ruă Covid-19, tơlơi kiăng kơ mơnuih blơi yua, gah tơlơi hơdip kơ gơñu, phŭn lĕ dôm gơnam pơgrô hữu cơ, gơnam pơgang, čeh rai čeh đĭ glông. Ayŏng Thuận, pơsĭt 700.000, 700.000 prăk, đăm mă pơjing năm boh sang pla pơmâo hậu thủ, prŏng 350 met vuông. Abih bang dôm hơdră mă bruă, bă kơ dưi hmâo ayŏng Thuận, yua tui tơlơi pơkă kơ tơlơi mă bruă hữu cơ. Mă mơ̆ng tơnŏk đăm mă pla pơmâo, truh pơ tơnŏk đăm mă lên men, pơkra kơdŭng pơmâo. Lĕ gơnam pơgrô hơdjă, klă hơdjă, hrŏm hăng klă brơi pran jua hơdip. Samơ̆ gơnam pơgrô ăt ƀu tŭm tơlơi kiăng. Lơ̆m mă nanao, hmâo lu tơnŏk pơgrô prŏng, dôm siêu thị pơkă blơi tŏ gơnam. Tơdơi mơ̆ng lui hĭ kơnơ̆ng prăk tui yua mă bruă, rĭm blan, tơlơi bruă pla pơmâo hữu cơ hậu thủ kơ ayŏng Thuận, ba glaĭ kơnơ̆ng prăk hmâo mă, tŭ 200.000 prăk. Kâo ruah tŏ pơmâo hậu thủ, yua anai lĕ, pơmâo pơgang, klă brơi pran jua hơdip. Phŭn lĕ, tơdơi mơ̆ng tơlơi kheng ruă, tơlơi kiăng yua đăm mă pơtrŭt kơtang pran jua hơdip kơ ană plơi jing đĭ glông. Ră anai, tơnŏk plơi pơgrô čơkă tŏ klă biă mă, kâo ăt hlăk hmâo tơlơi pơdăp pơdă, amra pơtrŭt kơtang tơlơi mă bruă, đăm mă pơglaĭ brơi tơlơi kiăng kơ mơnuih blơi yua. Hrŏm hăng bruă pơđĭ tui phŭn pơgang, kiaŏ tui tơlơi pơkă hữu cơ. Kual Lạc Dương, ăt dŏ ƀar war, tơlơi mă bruă hữu cơ brơi phŭn cà phê Arabica. Sa djuai kơphê hmâo anŏ yua ba glaĭ gah gram gơnam klŏng truh pơ 20% anŏ yua ba glaĭ gah kơphê kơ tơring Lâm Đồng. Ră anai, tơlơi mă bruă kơphê Arabica ƀơi Lạc Dương lĕ tơlơi mă bruă ƀu hmâo yua hóa chất, pơglaĭ brơi djơ̆ tơlơi pơkă rơma mơta ƀu hmâo kơ tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ. Ƀiădah, tơlơi ngă brơi ƀing mơnuih mă bruă dŏ wil bơngơ̆t, anŭn lĕ gơnam pơkrong ka dưi iâu lĕ kơphê hữu cơ, yua ka dưi pơjao brơi tôm hră pơar tŭ ư kơ djŏp khul pơgăr pă ƀơi djŏp dêh čar. Có cái rất lợi thế là cái sản phẩm cà phê Arabica. Arabica thì thực chất người nông dân Lạc Dương đang Lạc Dương hmâo tơlơi dưi klă lĕ gơnam pơkrong kơphê Arabica, sĭt nik lĕ blung phŭn ană plơi Lạc Dương hlăk mă bruă ƀu yua hóa chất, samơ̆ ƀu yua hóa chất gah hăng tơlơi mă bruă hữu cơ kar hăng lĕ hmâo dŏ nao rai đôč. Kơnơ̆ng kơ phara lĕ hữu cơ lĕ hmâo tơlơi tŭ ư brơi laih, pơ gah ƀu yua hóa chất jing ană plơi ăt hlăk dŏ mă bruă. Sĭt yua anŭn, ƀing gơmơi amra pơƀut amăng tơlơi mă bruă kơphê Arabica. Hăng ră anai, ñu hlăk lĕ gơnam pơkrong ƀu hmâo yua hóa chất. Để xây dựng và để hướng cho người tiêu dùng là Đăm mă ka dưi tŭ ư brơi lĕ hữu cơ, yua kơ kơnơ̆ng prăk đăm mă ngă bruă lĕ prŏng biă mă. Samơ̆ mă bruă kơphê Arabica kiaŏ tui jơlan mă bruă hữu cơ ƀơi Lâm Đồng, truh ră anai dưi ba glaĭ anŏ yua klă biă mă brơi kơ ƀing ană plơi jĕk bruă. Phŭn lĕ tơm sa anŏ ană plơi mơnuih djuai rơset lơ̆m pơjing anăn pơkrong kơphê Arabica brơi kơ pô gơñu, dưi hmâo tơnŏk plơi pơkrong amăng lŏn ia hrăm hăng čar rơngiao hŏt khăp. Mơ̆ng anŭn, gum brơi ană plơi jĕk bruă hmâo mă kơnơ̆ng prăk hơđong, yua kơ prăk pơkrong klŏng hloh, yap hăng mă bruă đôč đač. Hrăm hăng dưi wai lăng gah glai tơnah, ăt kar hăng pran jua hơdip kơ ană plơi lơ̆m mă bruă ƀu yua hóa chất. Khi mà làm theo hướng hữu cơ thì chất lượng sản phẩm tốt hơn. Lơ̆m mă bruă kiaŏ tui jơlan mă bruă hữu cơ, jing gơnam yua klă hloh. Anŏ yua ba glaĭ ƀu hmâo dŏ kar hăng ƀing ta mă bruă gun juăt, ƀing ta brơi pơgang đăm mă anŏ yua ba glaĭ klŏng. Hrăm dơ̆ng, dŏ kơjăp brơi pran jua kơ ană plơi hơdip, yap hăng tơlơi mă bruă gun juăt, prăk pơkrong ñu hmâo đĭ klŏng. Prăk pơkrong đĭ klŏng hloh, samơ̆ dưi djă kơjăp tơlơi klă hiam kơ glai tơnah, kơyâo pla ăt dưi klă kơjăp hloh. Yap truh pơluč thŭn 2021, djŏp tơring Lâm Đồng hmâo laih 1298 hecta glai tơnah mă bruă pơtăm pla hmâo tơlơi tŭ ư hữu cơ. Sa mrô yap găl mơak biă mă, tơdơi mơ̆ng giăm 2 thŭn ngă bruă, tơlơi bruă pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ. Ƀiădah, kiaŏ tui tơlơi čang rơmang kơ anih anăm anai, jing tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ ăt ka hmâo dŏ hăng tơlơi dưi klă kơ tơring Lâm Đồng hăng rơbeh 60.000 hecta yua tŭ tơlơi mă bruă pơtăm pla công nghệ cao. Sĭt yua anŭn, abih bang pơ anăp kơnh, tơring Lâm Đồng amra tŏ tui pơtrŭt ană plơi, gum djru ană plơi kơ tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ. Hrăm dơ̆ng, kiaŏ tui tơlơi pơsĭt 100 laih dua rơpăn kơ chính phủ, đăm mă pŏk thim lu tơlơi pơtrŭn, tôm bruă kơnuă gum djru gah brơi pơčan prăk brơi kơ ană plơi, đăm mă pŏk prŏng tôm tơlơi mă bruă pơtăm pla hữu cơ ƀơi anih anăm kơ tơring Lâm Đồng.